الصلاة خير من النوم. Fahri, bangun, Fahri. Ayo bangun. Ayo. Fahri, bangun, ayo bangun. Eh, sudah jam 5 lewat. Ikam belum sholat subuh lo? Ulun masih ngantuk, Ma ai nah. Ikam ada upacara hari kemerdekaan lo. Ayo lakasi bangun. Kena ikam telambat. Ayo lakasi bangun. Bangun ayo. Inggih, Ma. Ulun sembahyang subuh dulu lah. Hanyar basiap. Kenapa kalian tadi tidak mengikuti upacara dengan serius? Kenapa diam semua? Kalian kan tahu, upacara itu tanda penghormatan kepada para pahlawan yang sudah membela bangsa kita. Ibu benar-benar kecewa. Fahri, tadi Ibu lihat kamu yang paling bercanda. Kenapa seperti itu? Maaf, Bu, lain ulun, tapi si Ajijah yang bedulu, Bu, yang ulun bepandir. Lain ulun, Bu ai, si Fahri nang bedahulu membawai ulun bepander. Bujur, Bu ai, Fahri tadi yang bedahulu bepandir lawan kami. Tapi aku kada membawa ikam bepandir tadi. Sudah, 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 sudah. Tidak usah saling menyalahkan. Yang pasti semua sama-sama salah. Kalian ini kan sudah kelas 5. Kenapa memberikan contoh yang tidak baik kepada adik kelasnya? Sekarang begini, kalian semua akan mendapat hukuman supaya kalian tahu kesalahan kalian dan tidak mengulanginya lagi. Paham? Paham. Silakan, Ibu. Nah, anak-anak, kalian jangan pulang terlebih dahulu. Kalian harus membersihkan sampah dan rumput yang ada di lapangan sekolah. Setelah itu, kalian latihan upacara bendera lagi untuk Senin depan. Kenapa harus latihan upacara, Bu? Agar kita mengenang dan menghormati jasa para pahlawan. Ikuti Ibu. Habibah. Pun. Ulun masan minuman. Minuman apa? Ulun teh hangat sebuting. Ulun jua teh es. Oh, inggih, hadangi setumat lah. Inggih, Kak. Uyuh jua lah, amun jadi petugas upacara bendera nih. Nyata ya uyuh, kita nih kada suah kalo lagi umpat latihan upacara. Buhan ikam kayanya masih belum bisa menerimanya jua. Gaga buhan ikam ni pang bapandiran, kita kana seberataan. Tapi lo, buhan ikam gin kada katuju jua mun umpat latihan upacara. Eh, eh, kenapa bubuhan ikam ni pina manyanyarik? Tadi pang, Ka ai, kami dihukum. Buhan ikam jua kalo kada bujur-bujur maumpati upacara. Inggih, Ka ai. Bubuhan ikam pinandu lah lawan urang yang ada di gambar ni? Tahu ai. Pangeran Antasari. Buhan ikam jangan hanya cari tahu aja, tapi cari tahu jua apa yang sidin pernah lakukan. Oh, kaitulah, Kak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Fahri, kenapa ikam hanyar bulik? Tadi ulun betamu lawan Bang Saipul, jadi bapanderan ai dulu. Oh, mun kaitu, ikam masuk, Makan, jangan kada ingat sholat zuhur lah, Nak. Inggih, Ma ai. Tapi siapa Pangeran Antasari tu, Ma? Kenapa ikam betakun Pangeran Antasari? Itu pang tadi yang ulun pandirakan lawan Ka Saipul. Kada diajari kah di ikam di sekolah? Kada, Ma ai. Mun kaitu, ikam bisa minjam buku lawan Pak Soleh kena. Oh, iilah, Pak Saleh. Ampun perpustakaan keliling desa. Aku tadi tuh sudah membacanya. Memang hebat lah perjuangan Pangeran Antasari tuh. Menurut buhan ikam pang kaya apa? Aku kada membacanya. Aku katuju melihat gambar-gambarnya aja. Ai, kenapa? Lebih rami, karena aku kawa membayangakan kaya apa keadaan dahulu. Aku membacanya sampai tuntung pang. Tapi aku kada puas kam. Hah? Kada puas? Bubuhan ikam kada puas? Inggih. Mun handak tahu banar siapa itu Pangeran Antasari, takuni Kai Birin. Hah? Kai Birin? Kai Birin guru mengaji tu kah? Iya, Kai Birin guru mengaji. Yes. Mun kaya itu, kita tuntung mengaji, kita minta kisahakan lawan Kai Birin gin. Ih. Makasih, Pak. Makasih. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim. Kenapa bubuhan ikam ni kada bulikan? Kenapa nih, Bah? Bubuhannya ni kada bulikan. Kenapa belum bulikan, Ding? Ulun lawan kekawanan handak mendengar kisah Pangeran Antasari. Jar Pak Saleh, Kai yang tahu. Inggih, Kai ai. Ini nang maulah Kai himung. Mulai janggut Kai nih belum tumbuh sampai putih. Hanyar ini ada kakanakan nang betakun, nang handak tahu lawan kisah perjuangan Pangeran Antasari. Itu nang maulah Kai himung kada sekira. Mudah-mudahan bubuhan ikam barataan kawa maambil hikmahnya. Sania. Pun, Bah. Ulahakan Abah kopi. Inggih. Kopi pahit nang kaya Paman Yani rajin. Jadi, kisahnya bahari tu di abad 17 wan 18. Waktu itu, dua serdadu Marsosa, serdadu Belanda, di Nah, lalu isuk harinya, bubuhan serdadu Belanda nang patroli ini melihat mayat kawannya. Wan ada jua sekalinya surat wasiat dari almarhum Sultan Adam. Nah, sidin ini Raja Banjar wan pakaian Pangeran Hidayatullah. Nang kaya apa cara kita menyikapi surat wasiat raja? Apa garang isi surat wasiat itu? Nang jelas, almarhum Abah dulu mewasiatkan agar anaknda Pangeran Hidayatlah yang menjadi raja. Memang bujur bunyi surat wasiat itu. Tapi, kita ini harus tahu berataan. baik keluarga kerajaan, pejabat kerajaan, ulama, wan rakyat berataan. Apabila ada nang wani melanggar bunyi surat wasiat ini, atau wani mahalanginya, inya pasti kana kutuk. Sini suratnya. Nyata sudah isi surat wasiat itu. Almarhum Paduka Panembahan telah mawasiatakan tahta kerajaan kepada Pangeran Hidayatullah. Mun Walanda kada paduli isi surat wasiat ini, siapa pun nang wani melanggar isi surat wasiat itu, pasti kena kutuk. Akan kena kutuk. Tapi wahini kekuasaan ada lawan bubuhan Walanda. Manurut ulun, buhan Walanda ni sudah sakahandaknya manjajak banua kita. Wasiat almarhum Panembahan haja gin dilanggarnya. Nang kaya ini ni kada kawa kita biarakan haja. Mungkinlah surat wasiat itu kadada baisi kakuatan. Rakyat bakalan sarik, sabab rakyat tahu akan kutukan nintu. Apabila nang jadi raja kada sasuai wan nang surat diwasiatakan. Ulun di pihak rakyat, sabab tanah banyu ini, karajaan ini ampun rakyat. Ini, Bah, kopi pian. Alhamdulillah. Nah, Kai minum dulu. Nah, itu habis ai kisahnya. Hah? Lakasnya tuntung, Kai. Pangeran Antasarinya pang, Kai? Tarusakan gin, Bah ai, kisahnya. Kasihan ading-ading handak tahu. Inggih, Kai. Ayo ja, Kai tarusakan kisahnya lah. Imbah itu Pangeran Antasari turun gunung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nang kaya Demang Leman lawan nang lain-lain, termasuk anak sidin. Apa habar Keraton Martapura? Keadaan keraton di Martapura bujur-bujur gawat. Mayat Panembahan Sultan Adam Wasukubilah balum lagi dimandiakan, sudah ada pulang kejadian tumbur. Ada masalah apa? Mengenai surat wasiat Panembahan Sultan Adam Wasukubilah nang sudah talanjur dibaca oleh Permaisuri Ratu Kumalasari. Apa isi surat wasiat itu ada sangkut pautnya dengan limpahan tahta? Tasiar pulang habar bahwa dua urang banua kita ditangkap wan dipanjarakan oleh sardadu Marsosi. Siapa urangnya? Menurut habar, sasuruhan Pangeran Hidayatullah. Pangeran Hidayatullah? Oke. Selamat datang. Kita minum. Silakan diminum. Kamu orang sama-sama pangeran. Tahu kenapa saya panggil? Oh, tentu. Tentu saya sudah tahu. Pasti soal penunjukan jabatan sultan. Kamu orang sok tahu, ha? Itu keliru, Tamjid. Baru kemarin sore kakek kalian dimakamkan dan sudah ingin merebut kemahkotaannya. Jadi bukan soal takhta, Tamjid. Lalu soal apa itu, Tuan? Bertanya itu jauh lebih bagus daripada sok tahu. Silakan diminum, Hidayat. Saya tidak pernah dan tidak ingin minum minuman keras. Hanya orang Banjar yang saleh dan alim menghindar dari minuman keras. Bukan begitu, Tamjid? Tapi bangsa Tuan juga telah mengajarkan kepada bangsa kami bahwa untuk mengetahui kepintaran seseorang adalah dengan melihat kehebatannya dalam minum minuman keras. Dan sekarang Tuan juga sudah percaya kalau saya ini sebagai orang yang terpelajar? Apa kamu tidak ingin disebut sebagai orang terpelajar? Probeer een beetje. Cobalah sedikit. Sekali lagi saya katakan, saya tidak meminum minuman keras. Biar saya saja, Tuan. Tentu. Kalau begitu, saya akan mengirimkan bermacam-macam jenis minuman mahal ke tempat tinggal Hidayat. Jangan pernah datang ke tempat saya membawa minum-minuman haram seperti ini. Tuan Residen, buat apa Tuan mengirimkan minuman bermutu kepada orang yang tidak mengerti rasa minuman dari surga? Tuan Residen, Tuan kirimkan saja jatahnya si Hidayat ke rumahku. Kirim saja semuanya. Malam banar sudah hari. Kanapa Hidayat balum bulik jua lah? Inggih, Ma ai. Ulun gin rasa kada nyaman jua hati. Mudah-mudahan Hidayat kada taumpat-umpat wan masalah tatangkapnya dua urang naitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Akhirnya pian bulik jua. Kada diapa-apai Walanda pian kalo? Alhamdulillah, Allah telah melindungi dan memelihara umatnya. Eh, Abah sudah bulik. Bulan, sudah sembahyang Isya kah ikam? Alhamdulillah sudah, Bah ai. Hidayat, apa nang ikam panderakan wan Walanda tadi? bujur nang kaya kita sangka. Pasti masalah tatangkapnya dua orang itu kalo? Kada salah. Tapi Tamjid tu mengira soal pengangkatan dirinya sebagai seorang raja. Kalaliwaran si Tamjid ngitu, dasar kada biadat. Residen jar bilang apa? Residen tatap mencurigai keluarga keraton. Paman ikam Prabu Anom pang, adakah dikuya Walanda? Leman, berapa orang semua? 10 ikung. Seikung komandannya, si Bakman. Ayo, kita serang. Bunuh semua. Ayo. Prabu Anom, ternyata kamu yang bikin onar. Kai, kenapa pian batuk? Kai kada batukan, kasadakan. Kai kaganangan Sania. Baisukan tadi diambili Paman Aan lawan Paman Yani, dibawai jarah ka kubur Haji Nasir. Imbah itu pang, kayapa kisahnya, Kai? Imbah itu, Pangeran Hidayat sakeluarga diundang Walanda ka kantor residen. Ada Pangeran Tamjidillah, lawan nang lain-lain ai. Kalian semua dipersilakan masuk. Nah, tapi Ratu Siti lawan umanya si Bulan kada mau masuk. Kenapa sidin kada umpat masuk, Kai? Sidin ditangkap kah? Kada. Sidin sengaja kada masuk. Karena sidin kada handak badapat langsung lawan Walanda. Sidin muar banar. Lamun kada badapat, kenapa takutan, Kai? Sidin kada takutan. Sidin bisa main kuntau. Ratu Komalasari, saya terima kasih atas datang Ratu. Tapi saya heran, kenapa putra Ratu tidak ikut menghadap kami? Putraku Prabu Anum sedang sakit. Oh ya? Apa benar begitu? Tapi saya percaya kalau putramu Prabu Anum sedang kecapean karena dua malam tidak sempat tidur. Atau takut pada kami, ha? Kalian di sini harus bertanggung jawab atas kejahatan yang dilakukan si Prabu Anom. Kesalahan apa yang dilakukan oleh putraku? Ratu, kamu tidak tahu kejahatan yang dilakukan oleh anak kandung sendiri, ya? Tapi putraku tidak pernah melakukan kejahatan. Atau memang pura-pura tidak tahu, ya? Gusti, Kanda. Kanda Lehman. Alhamdulillah. Pian lagi baapa di sini? Malam tadi kami hanyar manyumbalih buhan Walanda. Oh iya, nah. Ini paman ikam Prabu Anum. Paman. Paman. Ini Durasit, lawan kita jua. Ini si Hairul. Lawan ini nah, si Mastam. Bubuhan kita aja nih. Jadi, bubuhan pian ni disasai Walanda kah? Kada, Walanda kada tahu kami di sini. Kami handak ke rumah Pangeran Antasari. Nah, kabelujuran. Kami handak ke rumah sidin jua. Lamun kaitu, kita baimbaian. Ayo, ayo, ayo. Kamu orang Ratu Komalasari pasti sekongkol dengan punya putra Prabu Anom. Prabu Anom harus ditangkap. Prabu Anom pantas dihukum mati. Kalau boleh saya punya usul, hadirkan Prabu Anom ke sidang pengadilan. Adili beliau dan cari kesaksiannya. Saya punya letnan, tidak pernah bohong. Dia melihat jelas bahwa pelakunya adalah Prabu Anom. Kurang ajar itu orang. Dia harus ditangkap dan dihukum. Saya jadi malu. Bagaimana penilaian gubernur jenderal di Batavia ini? Hai kamu orang Tamjid, saya sudah bantu kamu dengan jabatan kamu sebagai sultan muda dan Pangeran Hidayat sebagai mangkubumi. Tapi kenapa kekacauan masih terjadi? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ai, Ka Amin, masuk, masuk, Ka. Duduk dulu, pian. Abah ikam ada kah? Abah balum bulik. Abah tadi tu lagi di kantor Walanda, lawan mama, lawan datu jua. Oh, berarti sama haja to lah. Tadi abahku lawan nini dikiau jua ke kantor residen. Inggih, ai ini pian handak minum apa? Minum teh atawa kopi? Tasarah ikam aja. Inggih, hadang dulu, Ka lah. Ada siapa datang? Ada Ka Amin. Ai, Amin, lawas kah sudah? Hanyar. Kemana aja ikam? Lawasnya kada bilang ke rumah. Aku ni lagi hauran banar. Aku lagi belajar bahasa Walanda. Bahasa Walanda? Lamun bubuhan ikam handak umpatan belajar, nyaman haja kaina. Pokoknya lah, lamunnya abahku sudah menjadi raja, Raja Tamjidillah, aku handak minta sakolahakan ke negeri Walanda. Aku sebagai anak raja harus harat jua. Dan aku kada handak nang kaya Pak Tuan Guru Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. 30 tahun belajar mengaji ke Makkah tuh gasan apa? Apa haratnya Makkah ngitu? Makkah ngitu padangnya bubuhan Arab. Dan urang Arab di Martapura sini, bubuhan ikam tahu sorang kaya apa. Tapi lamun aku belajar ke Walanda, lihati ja. Jadi tuh kaina. Apa kabar ikam, Dinda Prabu Anum? Ulun, Kanda, imbah maulah kakacauan lawan Walanda. Kanda sudah mamadahi, Dinda jangan manurutakan hati yang panas. Inggih, maaf. Ulun, Kakanda ai, wan Lehman, Hairul, Mastam jua Durasit hanyar mambunuh Walanda. Kenapa bisa kaya itu? Gasan manatokani Walanda supaya mamatuhi surat wasiat Sultan Adam Al-Wasukubillah. Tapi kada kaya itu jua pang caranya. Walanda cagar balakas manatapakan nang bakal manduduki tahta karajaan. Oleh karena itu, bubuhan kami ni ada kakhawatiran keputusan Walanda manunjuk Tamjid. Itu berarti melanggar surat wasiat. Mun itu kajadian, Kanda akan mengerahkan rakyat melawan Walanda. Haram Bila sampai tanah banyu kita, tanah banua kita dijamah Walanda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Nak Amin. Sudah lawas kah ikam? Ulun sudah lawas di sini. Kaya apa habar abah ulun, Paman? Apakah sudah kawa dipastiakan bahwa abah ulun yang pacangan jadi raja? Paman kada tahu, sebab residen lagi panik. Paman hendak sembahyang dulu. Lamun kaya itu, ulun permisi bulik. Kami berterima kasih kalian sudah mau kembali menghadap kami. Kamu orang boleh dengar saya punya bicara. Tidak lama lagi, saya akan beritahukan siapa yang akan kami tunjuk sebagai raja. Saya akan beri tempo kepada kalian semua untuk menghadapkan penjahat yang sudah membunuh kami punya serdadu. Dan sebagai tugas pokok, saya bebankan kepada kedua calon raja, Pangeran Hidayat dan Pangeran Tamjid, untuk menghadapkan Prabu Anom yang sudah melakukan pembunuhan itu. Ada yang punya usul? Kenapa tidak Pangeran Hidayat saja yang disuruh membawa Prabu Anom menghadap Tuan? Hidayat pasti tahu di mana Prabu Anom bersembunyi. Jangan membebani cucuku, Hidayat. Ratu jangan berpura-pura tidak tahu dan menutupi persekongkolan Hidayat. Nyai, apa maksudmu? Persekongkolan dan berpura-pura? Bukankah malam lusa kemarin, Ratu dan Prabu Anom bertemu Hidayat di tempatnya? Bahkan Ibunda Ratu bersama Muti sedang melakukan musyawarah. Aku yakin itu pasti rencana untuk melakukan kekacauan. Hei berdua ini, tidak usah ramai-ramai di kantor saya ini. Pertama kali masuk ke ruangan ini, Ratu telah katakan bahwa Prabu Anom sedang sakit. Karena itu saya minta agar Pangeran Hidayat membawanya menghadap hari ini juga. Kalau boleh saya punya usul. Saya paham. Si Hidayat sedang dalam kesulitan, serba salah. Tapi saya mau bantu dia. Asal Tuan juga bantu saya. Apa itu, ha? Saya akan hadapkan Prabu Anom hari ini juga. Asal Tuan lindungi saya dengan beberapa serdadu yang bersenjata api. Cuman serdadu? Bagaimana Van Kinsbergen? Serdadu dan senjata api tidak berataan. Bagaimana tugas Pangeran Hidayat? Hidayat? Saya akan usahakan, tapi saya tidak bisa menjanjikan. Berarti kamu orang tidak punya sikap. Fahri, handak ke mana ikam? Handak ke rumah Kai Birin, Ma ai. Rumah Kai Birin? Mengaji malam kelo? Inggih, mengaji malam. Tapi ni ulun lawan kekawanan handak mendangar kelanjutan kisah Pangeran Antasari, Ma ai. Oh, kaya itu. Hayu ja. Ma, ulun tulak dulu lah. Hiih, hati-hati lah, Nak. Nggih, Ma ai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Kai Biring. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uma, nyaringnya bubuhan ikam ning ini. Kalu pina matian anak ayam Anang Bakti. Ayo, naikan. Tania. Pun, Bah. Ada apa, Bah? Ambilakan kopi Abah. Pang dihadang, Bah lah. Bubuhan ikam ni sudah mandi lah? Sudah mandi ulun. Bacabur lagi tadi di telaga Ajijah lawan buhan Sandi. Oh. Nah, Bah, kopi pian. Nah, Kai minum dulu. Sudah kalo? Sudah. Aja. Kisahnya tuh sampai di mana? Pangeran Antasari, Pangeran Prabu Anom, Demang Lehman, Gusti Mat Said, wan Gusti Mat Seman. Bila Walanda magin sakahandak, jangan ada bubuhan kita nang bagarak saurangan-saurangan. Kita musti satu tekad, bapingkut dua kalimat syahadat. Lalu, Kakanda, sabaiknya ulun basumbunyi di mana? Nah, sabaiknya ikam jangan batampai dahulu. Nang nyata, bubuhan sardadu Walanda hari ini sudah basapai di Martapura. Busiah, buhan Walanda sudah maupah urang sagan mamata-matai. Nah, itu sifat nang aku kada katujui. Mamalar sadikit, hakun bakhianat lawan banua saurang. Jadi, napa nang harus kita gawi? Nah, sabalum Walanda magin sakahandak, kita datang tutuha kampung, tuan guru, nah, karabat karaton nang masih setia. Amun nang kaya itu, ulun, Mat Said, kalawan Paman Prabu Anom manuju daerah Muning mendatangi Datu Aling. Habis itu, ulun mendatangi Temenggung Jalil nang ada di Amuntai. Bagus. Gasan wilayah Martapura, ulun maatasinya. Kaina ulun mandatangi tutuha-tutuha kampung nang ada di Riam Kanan lawan Riam Kiwa. Nah, jangan kada ingat Dinda Lehman lawan Haji Buyasin di Pelaihari. Inggih, Gusti Pangeran. Ikam tahulah, Nak. Ini minuman urang nang tapalajar. Anu, Bah. Lamun kaina pian sudah jadi raja, ulun jadi kalo disekolahkan ke negeri Walanda. Sekolah di Walanda? Inggih. Gampang. Siapa tuh? Ulun. Mukaram, Pangeran. Silakan masuk. Ikam masuk. Bawa nih minuman, ikam minum sepuasnya. Hah? Terima kasih, Ayah. Ya. Mana Haji Isa? Mana Haji Isa? Sidin badudi, kaina manyusul. Ulun sudah batamuan buhan jagau-jagau dari Kampung Matraman, Kampung Tambak Hanyar. Nang kaya apa garang kaharatan bubuhannya tu? Wah, Tuan, buhannya tu buta tuli. Tahan, nah, tahan tungkihan. Dipatak gin kada mati. Hadang, hadang dulu. Ikam ini melihat saurang kada? Ah, Tuan, ulun ni alahan daripada melihat. Ulun bakaji lawan buhannya itu. Pian handak mencoba kah? Amun nang kaya itu, ayo kita minuman. Iya, Tuan. Nah, silakan. Iya, Tuan. Rasa ladar ilat nah. Assalamualaikum. Silakan, Pak Haji. Ah, nah, nah, jangan duduk di lantai, pian. Duduk di atas tikar. Bamara sedikit. Inggih. Pak Haji, ini ada minuman urang Eropa. Pak Haji harus merasai minuman larang. Ayo. Iyalah. Silakan. Uma kada taulai minum nang kaya ini nih. Ayo dicobai aja, Pak Haji. Ayo. Liwar pahitnya nang ini. Tutupakan jendela. Nah, nang kaya ini, Pak Haji. Ulun ini lagi mencari urang nang kawa dipercaya. Urang nang kawa maingkut rahasia pisit-pisit. Pak Haji kira-kira sudah mandangar aja kalo soal surat wasiat almarhum Kai Sultan? Oh, nang itu kah? Nggih, nggih. Jadi, kaya ini kisahnya. Kada lawas kada imbah Tuanku Sultan dikuburakan tuh. Basapai ke situ kemari beritanya nih. Bubuhan urang banua barataan nih nah. Liwar banar kahimungannya. Ulun aja pina garigitan mendangarnya. Bubuhannya itu katuju banar mandangar kalau nang pacangan mangganti raja ini adalah sultan nang paling dikatujui tadi pang, Pangeran Hidayatullah. Nah, ini nang ulun kada ketujunya. Ini muntung rakyat itu harus dibungkam, disumpal. Pas. Bubuhannya itu harus tahu, urang nang cocok jadi raja itu yaitu aku, Tamjidillah. Akur banar ulun amun andika nang manjadi raja, Tuan ai. Ulun gin, Tuan. Ulun tetap setia lawan Pangeran. Nah, nah, ini, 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 ini. Amun nang kaya itu, kita baatur, baatur. Pak Haji Sa, tidak berbohong bukan? Sebaiknya Tuan siapkan aja dulu strategi agar mereka bisa tertangkap sebelum mereka melakukan perlawanan, Tuan. Serdadu Walanda ada di belakang kita. Apalagi ini nah, Mukaram. Kita handak menyerang markas kumpeni Walanda di Martapura. Mereka kapan mulai menyerang? Nanti, Tuan. Tengah malam. Oh, malam ini juga? Benar, Tuan. Sebentar lagi. Tapi apa nang kawa ulun gawi, Pangeran? Kenapa? Karena kita wajib membela isi surat Sultan Adam Al-Wasiqubillah. Kamu berempat lakukan permainan dam di dalam pos jaga. Bertindaklah seperti orang yang tidak siap. Dan apabila ada di antara kalian yang tertangkap oleh Walanda, kalian mengaku saja itu atas suruhan Pangeran Hidayatullah. Begitu orang Hidayat menyerang serdadu yang ada di pos, kalian langsung serbu. Usahakan agar mereka tertangkap hidup-hidup. Siap! Paham? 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 Jangan bergerak! Buang senjata! Orang itu mengaku sebagai orang Hidayat, Letnan. Bukan cuma mengaku sebagai orangnya Hidayat, tapi memang diperintahkan Hidayat untuk membunuh orang-orang Belanda. Apakah kedua orang yang ketangkap hidup-hidup itu menyebutkan jumlah anggota gerombolannya? Menurut pengakunya, berjumlah 10 orang. Apakah dia sebut nama-nama? Rupanya satu sama lain tak ada yang saling kenal. Kedua orang itu cukup hebat. Mereka siap mati untuk membela Pangeran Hidayat. Menurut mereka, Pangeran Hidayat adalah pangeran mereka. Dan Pangeran Hidayat harus jadi raja. Tapi Hidayat tidak bisa kita kesampingkan begitu saja. Dia turunan Kesultanan Faris Syah, Kerajaan Banjar. Rakyat menuntut agar Hidayat diangkat jadi raja. Tapi kita tidak bisa lagi bermain untuk memperoleh penghasilan ke negeri Holland. Berbeda dengan Tamjid. Dia mempunyai kemajuan yang luar biasa. Walaupun bodohnya juga luar biasa. Tapi jika dia menjadi raja, kita akan kuasai hasil hutan dan hasil bumi di Borneo ini. Saya setuju. Letnan Beckman, perintahkan kepada seluruh keluarga keraton agar malam ini juga berkumpul di keraton. Mengerti? Siap, paham. Nang kaya apa, Paman? Kami mambawai ikam bagabung lawan Pangeran Antasari malawan Walanda. Abah baharap banar jua lawan pian, supaya pian hakun bagabung lawan pasukan sidin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ulun ni handak membawa habar nah. Apa itu? Bubuhan Walanda ini handak maangkat Pangeran Tamjidillah jadi raja. Kenapa jadi sawat Walanda nang memutusakan siapa nang menjadi raja? Ini berarti melanggar wasiat Sultan Adam Al-Wasiqubillah. Berbahaya. Kita bisa kena kutuk. Amun nang kaya itu, dalas hangit aku bagabung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk lo. Inggih. Aluh Saranti nang bagalar Putri Junjung Buih. Oi Luh, apa habar di keraton nang ikam ketahui? Di keraton sudah tahabar. Rami kulimbisikan. Kulimbisikan mangapa? Pangeran Tamjidillah jar nang pacangan jadi raja. Hah? Inggih. Pangeran Tamjidillah handak jadi raja? Inggih. Kurang ajar. Bahaya banua. Ini ulah para Walanda. Kita usir Walanda dari banua kita. Makanya, kita harus bagabung wan pasukan Pangeran Antasari. Dengan sengaja tuan-tuan keluarga kalangan keraton Banjar di Martapura ini, saya minta berkumpul. Saya ingin beritahukan, kekacauan sudah terjadi sejak 1 November hingga hari ini tanggal 3 November. Sudah beberapa serdadu kami telah mati terbunuh. Berdasarkan bukti, pelaku justru dari kalangan keluarga keraton. Kepada Pangeran Hidayat, saya minta untuk menghadapkan Prabu Anom yang telah terbukti membunuh, ternyata tidak melaksanakan. Saya perlu orang yang taat pada perintah. Saya perlu orang yang pintar dalam pemerintahan. Saya perlu orang yang cepat tanggap pada situasi daerah. Tetapi Pangeran Hidayat terlalu lambat. Karena itu, dengan sangat menyesal, saya mengangkat Pangeran Hidayat hanya sebagai mangkubumi saja. Tenang! Untuk jabatan raja, saya percayakan kepada Pangeran Tamjidillah. Tamjid! Ikam handak kulincai kah? Diam! Tenang! Jangan ada yang bergerak! Duduk kembali! Tamjidillah, berdirilah. Kepada Mufti, saya persilakan menyerahkan keris sebagai bukti simbol kerajaan kepada Sultan Tamjidillah. Semoga pian dapat ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup Tamjidillah! Hidup Tamjidillah! Hidup Banjar! Hidup Banjar! Hidayat, silakan maju ke depan. Kamu orang harus mengucapkan selamat kepada kamu punya saudara karena telah berhasil menduduki kerajaan. Salamat mamimpin banua. Salamat. Ayo, Tamjid. Mari kita minum. Mari kita rayakan kemenangan kita. memimpin rakyat menyerang bubuhan Walanda. Tapi di hati ulun masih ada keraguan. Kenapa Kanda Ratu menjadi risau? Dalam perlawanan itu, amun pian menang, ada kepikiran lah pian merebut takhta kerajaan? Kenapa Kanda bapikiran seperti itu? Ulun ni memang keturunan sultan wan berhak menduduki takhta. Tapi jujur ja, kadada niatan hati menjadi raja. Nah, yang jadi pemikiran ulun, kaya apa caranya mengusir Walanda? Mun Walanda bajauh, ulun berharap Hidayatullah nang jadi raja. Tapi kaya apa caranya kita kawa malawan bubuhan Walanda wan menghimpun kekuatan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Semenjak Pangeran Tamjid menjabat raja, kami di kampung ini hampir setiap malam mengadakan sembahyang hajat, biar kada takana kutukan almarhum Sultan Adam. Tapi ada juakah usaha memperjuangkan Pangeran Hidayatullah menjadi raja? Nang ngalih bawai bubuhan ngini. Tapi anakku Mat Said, Mat Seman, jua Prabu Anom mancuba menghubungi Datu Alim. Ada napang teh bubuhan ikam teh ke sia? Abah nang mautus kami supaya menamui pian, Datu ai. Inggih, bujur. Jadi, Abah bapasan supaya kita barataan urang Banjar ni basatu malawan Walanda. Udah lawas malawan Walanda. Aku muak melihat Walanda. Nang di wilayah Karang Intan, Riam Kanan, wan Riam Kiwa, insya Allah ulun kawa maatasinya. Bagus. Kanapa kada Tuanku Antasari nang manjadi raja? Tuanku Antasari kan katurunan sultan jua kalo? Bujur, aku ini keturunan sultan. Tapi jangan mangiau aku Pangeran Antasari. Yang panting, kita memperjuangkan Pangeran Hidayatullah menjadi raja dan mengusir Walanda dari tanah Borneo. Satuju, akur banar. Ulun paling kada katuju jua Tamjid jadi raja. Ah, mun kaya itu berarti kita sapandapat. Tapi ingat, jangan bacakut sasama papadaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pangeran nang randah hati, kada hakun sidin dikiau pangeran. Kalau kitu, kita kumpulkan urang kampung gasan mambantu perjuangan Pangeran Antasari. Satuju. Akur, akur. Aku wan Demang Lehman wan bubuhannya ni nah, imbah mambunuh sardadu Walanda. Ubuy, ubuy. Bagus banar nih, to. Pokoknya Walanda kita usir dari banua kita nih ya. Tapi Abah bapasan supaya parlawanan kita harus manunggu waktu nang tapat. Jangan sampai bubuhan kita bajuang sorangan-sorangan. Bah, makanan sudah ulun siapakan tih di padu. Eh, bagus banar, to. Nah, ini anakku Saranti. nang aku bari galar Putri Junjung Buih. Nah, bubuhan ikam bamalam haja di wadahku dua talu hari. Kita hadangi apabila situasi ini aman. Soalnya imbah kami lawan bubuhan Walanda ni patroli hulu ka hilir, mata pina lingas-lingas. Nah, makanya kaina mun aman bubuhan ikam ni bulikan ha, kada papa lagi. Nah, kaya itu kita makanan haja ka padu. Ini sudah siap makan. Inggih, inggih. Lah, makanan ka padu. Ayo. Apakah Tuan Sultan Tamjid yakin dia tidak akan menyalahgunakan jabatannya? Menurut kabar angin, Pangeran Hidayat jarang sekali berada di Martapura. Dan dia juga sering berkumpul dengan orang alim yang bernama Pangeran Antasari. Kamu kenal dengan itu orang? Orang itu tidak perlu dikhawatirkan. Dia orang yang terbuang, tidak punya apa-apa. Kamu orang tahu riwayat hidupnya? Kakeknya Antasari itu yang bernama Pangeran Amir pernah jahat pada kerajaan, yakni dengan memperalat tentara Bugis melakukan penyerangan, tapi kalah. Karena raja yang dipangku oleh pedatuan saya, Pangeran Nata, yang bergelar Sultan Tahmidullah, punya kekuatan serdadu-serdadu kompeni. Goed, goed. Dari dulu asal-usul Kerajaan Banjar selalu bekerja sama dengan kompeni. Dan kita harus pertahankan bekerja sama itu. Oh ya, dalam hal ini, apabila Antasari itu berbuat macam-macam atau barangkali bekerja sama dengan Hidayat, tentu serdadu kompeni tidak akan tinggal diam, bukan? Hah? Kalau begitu, Sultan Tamjid, mari tambah minum. Iya, iya. Kita minum. Baik. Kayanya kita harus bulik isuk. Abah pasti mahadangi habar kita soal pamanderan kita lawan Datu Aling. Oi. Ada apa, Kak? Ikam tu melamunakan napa? Kada, Kak ai. Kadada apa-apa. Aku tahu. Ikam pasti melamunakan Saranti, kalo? Dasar bungas pang Saranti tu. Wajar haja lamunnya ikam karindangan lawan inya. Kak, lamun bulih mamilih lah, pian lawan Paman Prabu Anom bulik haja dahulu. Ulun batinggal dahulu sahari. Dasar kakanakan anum, lamun lagi karindangan, kada ingat lagi lawan kaadaan. Ikam kada papa kalo aku bawa ka sini? Kada papa, Ka ai. Apa garang luka? Ada nang handak kupandirakan. Isuk aku bulik. Aku handak batakun. Ikam sudah ada nang maikat kah? Kadada pang, Ka ai. Ulun niti balu. Katumbang ulun mambalu, kadada pang lagi handak maikat ulun. Lamun bulih jujur, aku handak lawan ikam. Hakunkah ikam jadi biniku? Maaf lamunnya bagasakan. Ikam tahu haja kalo, kaadaan lagi gawat. Kita lagi manyiapakan gasan manyarang Walanda. Aku kada tahu masih ada waktu atau kada bapandir lawan ikam. Makanya aku sampaiakan wayah ini. Saranti, ikam hakunlah jadi biniku? Ulun tasarah pian aja, Ka ai. Bagusnya tu bapadah dahulu lawan abah. Pasti, pasti aku bapadah lawan abah ikam. Amun abah satuju jua, ulun maminta syarat lawan pian. Syarat? Syarat apa itu? Ulun minta pian mambawakan tiga kapala Belanda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silahkan, Paman. Ke mana kedua anakku, Mat Seman dan Mat Said? Ampun, Gusti Pangeran. Gusti Mat Seman lawan Gusti Mat Said lagi di Muning, mambujuki Datu Aling. Mudah-mudahan kedua anakku bisa membujuk Aling. Inggih, Yang Mulia. Ke mana Ratu Kumalasari? Sidin lagi gundah mamikirakan Prabu Anom nang diuburu Walanda. Aku rasa kita berataan ni sakit hati gara-gara Walanda dan seterusnya. Makanya kita jangan berdiam diri atas kesewenangan buhan penjajah itu. Waktu itu sudah tahabar jua, Datu Aling sudah manyusun kakuatan gasan manggasak Pangeran Tamjidillah turun tahta. Nah, Tamjid itu sudah menjadi raja. Kita jangan menyalahkan orang lain. Ya. Salahkan diri sorang. Hadang dulu, Pangeran. Di mana garang salah bubuhan kita ini jadi pian berpendapat kaya itu? Nang kaya ni, Pak Tuan Mufti, menurut pengamatan ulun, bubuhan orang banua kada bisa mengambil sikap apabila raja dipermainkan Walanda. Sikap inilah yang ulun tuntut. Bubuhan warga, tokoh masyarakat, alim ulama, dan kaum istana agar tidak hakun dipermainkan oleh Walanda. Kita berataan harus punya rasa memiliki banua ini. Nang harus kita jaga. Semua yang ada di sini, jangan bergerak. Saya mendapat perintah dari Tamjid untuk menjemput Tuan Mangkubumi Hidayat agar segera menghadap Sultan di kantor residen. Bilang sama si Tamjid, jangan asal main perintah. Kamu orang siapa, ha? Begitu berani mencampuri urusan pejabat tinggi. Aku kada siapa-siapa. Ikam siapa, bukantan? Jawab! Jadi, bila pian melanjutakan kisahnya? Isuk aja gin lah. Kada kawa hari ini aja kah, Kai? Nah, ini orang sembahyangan. Amun kada sembahyang, bedo sa. Pabila Kai melanjutakannya? Uma, ini handak banar aja malam ini. Tapi imbah tuntung belajar mengaji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kai, Kai, lakasi kita sambung kisah sore tadi tuh. Inggih, Kai, lakasi. Jadi, Kisah nang sore tadi tu sampai di mana? Sampai di... Cup! Cuh. Ampun, Paduka Yang Mulia. Kamu orang harus minta maaf. Haram bagi kami meminta maaf awan Walanda. Ampun, Gusti Pangeran. Pananda, umpati kahandak bubuhannya. Kena ada haja hitungannya. Inggih, Paman. Tunggu sabantar. Ada sesuatu yang saya lupa. Demang Leman. Ulun, Nang Mulia. Baparak ka sini. Inggih. Ini tumbak Kalibelah dan keris Singkir. Kadua sanjata pusaka ini ikam jaga baik-baik. Ampun baribu ampun, Paduka Nang Mulia. Kada talalu balabihanlah ulun dianugerahi dua bilah pusaka kerajaan ini. Ikam ni urang nang aku anggap baik, jua parak wan rakyat. Maka pantas banar ikam nang maharagu kadua sanjata pusaka ini. Tarima kasih, Paduka. Insya Allah, ulun jaga amanah sampiyan. Dinda. Aku Mangkubumi Karajaan Banjar manugaskan ikam mangapalai pasukan nang ada di Riam Kiwa, Riam Kanan, di Karang Intan. Jua pada hari ini, ikam aku bari galar Kiai Adipati Mangkunagara. Tarima kasih, Nang Mulia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking sangitnya urang Balanda lawan urang Banjar. Inya bapandir nang kaya ini. Das lesti pugdet bina him simpatiki karakteristik. Pertot behasen det perahti. Handak tahu nyawa artinya lah, Nang? Handak banar. Apa tuh artinya? Urang Banjar itu mambari muar banar. Kada pernah mambari hati kecuali sikap dalas balangsar dada manyarah kada. Nah, itu pang Belanda saking sangitnya lawan bubuhan kita nih. Sudah kah minum nyawa? Ayo lah, kita lanjut. Unda gin jua mandangar habar nang kaya itu. Tapi nang jadi tatakunan urang sakampung, kenapalah Pangeran Hidayatullah harus ke Cianjur? Padahal mustinya kan sidin nang mamimpin perjuangan rakyat Banjar. Ulun mandangar habar nang kaya itu jua. Menurut nyawa nang kaya apa? Sidin itu sabanarnya kada handak maninggalakan Banjar. Imbah itu pang? Sidin ini dibunguli oleh Belanda. Dijabak bubuhannya. Walanda ini maulah surat wasiat palsu. Hah? Surat wasiat palsu? Ai, apa hubungannya dengan ketulakan sidin ke Cianjur? Hubungannya? Gara-gara surat wasiat palsu itu am. Dasar dibunguli bubuhan Belanda kita ini. Kena nyawa, kalu terdapat unda, unda beset. Imbah itu unda jelinting kaya ini nah. Unda lincai pulang. Cak. Percaya kada nyawa? Percaya banar. Unda Utuh Buntat. Sasingut mamanting, katuju manjarinting, taguling-guling, malacung kucing. Pemalu. Nyawa handak ingatlah papadah Pangeran Antasari. Bila bubuhan nyawa ni nah bakawan dua bubuhan Belanda, kada ditagur sidin, tahulah nyawa, tujuh keturunan. Makanya kita jangan bakawanan dua bubuhan Belanda. Bujur. Akur? Akur barataan. Dangarakan barataan dangsanakku sabanua. Mun kita bersatu, manjaga kampung, manjaga banua, insya Allah kamanangan di pihak kita. Hari ini jua kita pergi ke daerah Muning. Dari situ langsung ke Pengaru. Karena kekayaan kita berupa batu bara cagar habis dikaruknya gasan dibawa ke negeri. Kita harus rebut. Haram menyerah. Waja sampai kaputing. Haram menyerah. Waja sampai kaputing. Haram menyerah. Waja sampai kaputing. Bismillah. Bismillah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dangsanak barataan, isuk ba'da subuh kita lawan pasukan-pasukan dangsanak kita nang lain manyarang markas Walanda. Sebelum kita manyarang, sebaiknya kita badoa dahulu gasan kasalamatan kita barataan. Mudah-mudahan kita dilindunginya barataan. Silahkan, Pak Haji Badrun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maaf, Pangeran, ulun terlambat. Ulun matan Madang. Ulun membawa pasukan, biar kuruk kurus, tapi tahan pidakan. Saranti dan Datu Aling dari sini. Tumenggung Jalil dari kanan. Haji Buyasin dari utara. Ulun dan Demang Lehman dari dapan. Kita manyarang barsama-sama. Martapura, Riam Kanan lawan Riam Kiwa, ulun maatasinya. Kanda Lehman, Haji Isa lawan Mukaram parlu kita pikirakan jua. Bujur itu, buhannya badua tu pang panyakitnya. Ikam ni orang nang kada hakun umpat Walanda. Napa garang nyamannya? Nyaman umpat Walanda. Apa nyamannya? Aku kada parlu sugih. Nang panting banuaku, tanah banyuku kada dijajak urang. Pian nang jua, Pa Haji ai, kada supan kah lawan bulang pian tuh? Jaka paraya babulang pian. Demang Lehman. Hei. Jangan banyak pandir. Anak napa? Hadapi Haji Isa. Eh, siapa kah? Bedua kah? Ah, muntung. Ah, muntung nih. Ongol, takut sekalinya, takut. Padahi si Tamjid, jangan macam-macam. Amun kada handak kulincai. Ingatakan. Paampihannya, tajadi jua Perang Banjar. Tapat tanggal 29 April 1859, nang dipimpin langsung Pangeran Antasari lawan semboyan haram manyarah waja sampai kaputing. Haram manyarah! Waja sampai kaputing! Sarah! Sarah! Allahu Akbar! Haram manyarah, waja sampai kaputing. Alhamdulillah, tuntung sudah kisahnya. Tuntung? Balum, Kai ai. Inggih, balum, Kai. Kenapa jadi balum? Siapa nang kalah, Kai? Oh, nang kalah kah, menang kah, kada penting. Nang penting Pangeran Antasari lawan pasukan sidin wani manyarang benteng batu bara di Pangaron. Peristiwa ini nang manyamangati bubuhan banua Banjar, sampai bubuhan nang di pahabisan burung babunyi wani lawan Walanda. Apa itu, Kai, pahabisan burung babunyi? Itu pintar ai, kampung nang di unjut, kampung nang paling jauh. Ini sudah landung malam, nih si Sania jua taguring nih kada sing cungulan lagi. Nah, tapi handak batakun dulu, semboyan apa Pangeran Antasari nang paling rancak diucapakan? Ingat lah? Ingat. Ayo pang, coba. Haram manyarah, waja sampai kaputing. Alhamdulillah, kaingatan banar buhan ikam. Aja, amun nang kaya itu, bulikan aja sudah. Lah. Hari landung malam sudah kena dicari kuitan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lamun kada handak dilincai urang, lamun kada handak dilincai urang, tanah lawan banyu banua kita, tanah lawan banyu banua kita. Lamun kada handak dilincai urang, lamun kada handak dilincai urang, jangan bacakut papadaan jua, jangan bacakut papadaan jua. Kekawanan berataan, marilah kita membaca Al-Fatihah untuk pahlawan nasional kita. Khususon ila ruhi almarhum Pangeran Antasari, gelar Panambahan Amiruddin Khalifatul Mukminin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hormat, gerak. Lamun kita handak tulak manyarang, lamun kita handak tulak manyarang, jangan mati pas parahatan bukah, jangan mati pas parahatan bukah. Sampai ka